An debrerezh linad? Gwir eo. E oa deoa, Julie, pa oa... I oa, ba, 16. 16 la. E-giz o chomet vegan? Ya, met bremañ eo deuet vegan kalet, hein, ba, ouzhpenn, bon, en en am assumiñ a ra, setu... Ya, evel-just, ya, war-dro n'eo ket dit-te da ober ar boued. Mais, non, non, ober a ran ar boued, mais pa eo er gêr, mais bremañ e ouezan. Ok. Kavet neuze fentus en un tu, met en un tu all pa welan ar vamm o lakaat 'barzh ar boued traoù a zo gant kig. Ya. Hag eñ n'eo ket un doare da treizhañ pe da vont e-biou raktres ah bah ya, e-mer. Ah bah evel-just, e penn-kentañ. Penn-kentañ eo strafuilhet ar vamm. Ya. Ha te oa strafuilhet evel-se? Ya, met n'am eus ket graet ar pezh a zo war al levr. Setu p'he deus Julie klevet ar pezh 'moa lakaet war al levr, he deus huchet warnon, Maman, te peus graet seurt traoù? Bah non, n'eo ket gwir, 'm eus ket graet james. M'en tou, 'm eus ket graet. 'm eus ket lakaet ur bouillon cube barzh ar soubenn nag fos silzig. Mais petra 'peus graet neuze? Peogwir n'eo ket aes memestra kaout ur plat. Fazioù 'm eus graet meur a enfin meur a wech penn kentañ rak n'em boa ket lennet mat war an etiketennoù a-wechoù eo skrivet bihan-bihan tout laezh pe a-wechoù eo skrivet bihan-bihan tout beurre. Setu bah, ouzhpenn dija me zo bervel un tamm, setu fazioù ha penaos de bonne foi am boa graet. Ok. Ha neuze, arabat lavarout ar film evel-just, met an darempredoù penn-kentañ zo kalet etre ar vamm hag ar verc'h. Ah bah ya, ar vamm hag ar verc'h a vev asambles, setu tost-tre int an eil diouzh eben, met a-wechoù e sav sach-blev ouzhpenn war ar plac'h yaouank a zo krennardez, an oad ma'z eo pront da fuloriñ ha da huchal, setu ouzhpenn he deus un istor karantez, setu lak he nervennoù da vezañ un tamm diroll ivez. Setu ya, start eo an darempredoù hag ouzhpenn ba a-wechoù n'he deus ket kement-se a zoujañs ouzh he mamm hag ar boan a ra strivoù evit ober ar pezh a c'hell ober. Ar wech pa, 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 pa prof d'he merc'h ur re, ur re boutoù, boutoù lêr hag he deus espernet kalz evit prenañ hag e vez huchet warni, bah petra eo lêr, deus pelec'h e teu, enfin bon.